Peringisi sekali enda, e me i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu antara tanggal 20 seh 26 September 2020. E maka ope iogeken Kata Dibata man banta si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta. Mari ras lebe kita kerina ertoto. O Jahwe, o Dibata kami si badia si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu i bas berngi enda, o Tuhan. Sebab bekas perkuah ateNdu igejapken kami, mejuah-juah kami, janah banci denga i bas berngi enda pe kami ersekutu ras Kam, o Tuhan, arah KataNdu. Amin pe, la bagi si enggo-enggona banci ras-ras perpulungen e kami pulung. Tapi enda rumah kami masing-masing. Tek kami, la engkurangi kehadiren Tuhan i tengah-tengah kami. Sebab nindu pe enggo lit ngerana man kami i bas pustakaNdu si badia. I ja kam pulung dua teru kalak i bas gelarKu, Aku lit i tengah-tengahndu, nindu. E maka kehadirenNdu e me iarapken kami, si erbahanca kataNdu e jadi pasu-pasu kesangapen man kami. E maka ngerana dage Kam arah kemahenNdu si percayakenndu i bas kesempaten enda. Gelah alu bage seh man kami sura-suraNdu e. KemahenNdu si percayakenndu pe urasi, metunggung ras pintar i bas nehken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu, Bapa. Amin. Dage, si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, ibuat i bas padan si mbaru nari, e me kap i bas 2 Korinti 6 ayat 3 seh ku bas ayat 10, nina kuogeken bagenda katana. La pernah tondel ukur ise pe ibahan kami, gelah dahin Tuhan la tersalahken kalak. Tapi i bas kerina perbahanen kami, icidahken kami maka kami si erdahin Dibata kam. Si enda icidahken kami arah megenggeng i bas ngenanami kiniseran-kiniseran, kepiceten, ras kebiaren. Megenggeng kami asum kami ipekpeki, ipenjaraken, bage pe iurup kalak. Megenggeng kami iban latih erdahin, la tunduh janah erpuasa. Icidahken kami maka kami si dahin Dibata, alu kinibujuren, alu pemeteh kami, alu ate saber, alu kiniulin, alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu, alu meritaken berita si tuhu-tuhu, janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Kinibujuren ipake kami jadi senjata kami, sube i bas ngelawan bage pe i bas njaga diri kami. Kami ipehaga bage pe igombang-gombangi. Kami ipuji bage pe ihina. Bujur pe kami ikataken kalak nge kami perguak. Kami tempa la itandai, tapi kerina kalak nandai kami. Kami tempa enggo mate, tapi bagi idahndu nggeluh denga nge kami. Kami iligas alu kiniseran, tapi la kami mate. Aminna pe ceda ate kami, lalap nge kami ermeriah ukur. Kami tempa-tempa musil, tapi enggo nterem kalak jadi bayak ibahan kami. Tempa-tempa la lit kai pe i bas kami, tapi situhuna kai pe lit nge i bas kami. Seh i jenda kata enda. Mejuah-juah, salam jumpa kita i bas perpulungen jabu-jabunta. Turang senina i bas kekelengen Tuhan. Berngi enda kita ibabai ku bas sada tema e me kap kerna serayan si megenggeng. Janah secara khusus kita fokus ku bas SDM serayan. Adi minggu si enggo lewat, situhuna kita ibabai ku bas SDM pengurus. E maka jelas asum si ndai ikataken man banta, melala pengurus-pengurus i tengah-tengah gerejanta. Sebab gereja ningen idi e, la banci lang kita ercakap ka kerna organisasi si la banci lang harus lit pengurusna. E maka i bas kali enda kita bengket secara fokus ku bas SDM serayan. Perlu kuakap lebe sieteh. Maka serayan ningen idi enda adi i tengah-tengah gerejanta GBKP, adi genduari e banci ikataken telu. Sada pandita, sada pertua, sada diaken. Adi mburenda, e lit denga guru agama, guru evangelis. Tapi genduari si dua enda ndai, guru agama ras guru evangelis, ia enggo ipendetaken. Walau gia backgroundna tah pe latar belakangna, lit ia evangelis, lit ia guru agama. Dage, sebagai serayan situhuna, enda dahndu ibuat situhuna i bas arti bas neraya, i bas bahasa Karo. Biasana dah kam adi mburenda lit sada kerja-kerja, ntah lit sada pesta-pesta peranin, lit kap ia situhuna dah kam serayan mungkin si nguda-nguda anak perana. Serayan ningen e banci kataken mungkin kalak si enggo erjabu pe, si memang kin secara khusus nggit ia berkorban, nggit ia melayani, nggit ia ngelai, nehken kai si isuraken si mada kerja e, em situhuna serayan. Alu meriah ukur tanpa mengharapkan pamrih. E maka ni mburenda, kalak serayan ningen idi e dah kam ia la tanggung-tanggung, seh kal murnina i bas ukurna. Bagen pe situhuna iangkat kata enda jadi gelar serayan i tengah-tengah gereja, em kap bagi ndai ikataken kami, pandita, pertua, diaken. Jadi, adi sinen pe i bas khotbahta, i bas perpulungen jabu-jabunta enda, enda dahndu situhuna sada keterbukaan Paulus i bas ia melayani i tengah-tengah perpulungen Korinti. Sebab i tengah-tengah perpulungen Korinti enda, litna situhuna kalak si ngajari deba ngawan perpulungen e, gelah ula min ia yakin kerna kerasulen Paulus. Memang sieteh ras. Paulus, ia beda ras rasul-rasul si 12. E si langsung ipilih oleh Yesus sendiri. Kenca si ndai, kenca si 12 ipilih ndai me, ras kenca Yesus nangkih ku surga nge, jem situhuna terjadi pemilihen secara khusus nandangi Paulus. E me i bas Perbahanen Rasul-Rasul pasal 9. Jadi adi sinen i jah ndai, antara lain, masa si e gelarna Saulus ntah pe Saul. Ia sekalak si memang tuhu-tuhu patuh nandangi agama Jahudi. E kin situhuna si paling itegina. Janah perbahan patuhna ia nandangi agama e ras ajaren e, la kal akapna payo lit kepercayaan-kepercayaan si deban si muncul, si menggerogoti, si mempengaruhi kalak-kalak si enggo bengket ku bas agama Jahudi. Perbahan si e situhuna, ipindona me surat kuasa nandangi pemerentah i Jerusalem ras imam-imam i Jerusalem, gelah banci kasakai kalak si datna enggo beralih kepercayaan, keyakinan, itangkap, ipekpeki, ibereken, katakenlah, penderitaan gelah robah. Tapi kai jadi? Asum perdalanenna ku Damaskus, cem si tuhuna, ndabuh ia i bas kudana nari, janah ibegina sora, "Saul, Saul." Kai nina Saul, "Ise kin Kam, Tuhan?" Jabap sora ndai, "Aku kap Jesus si ayak-ayakndu e." Cem si tuhuna, litna perubahan pemahamen ras keyakinen Saul ndai, si dungna jadi Paulus. Maka i ja awalna pengajaren si mbaru, keyakinen si mbaru, katakenlah kekristenen e, icapna em hal si salah, em hal si menyesatken, nembeh atena, justru kenca ibegina ras itangkap Jesus ia, em erbahanca ras la lit si deban si payona, e ngenca si payona, em kap tek man Tuhan Jesus, seh maka lit sada pengakuan, Jesus tuhu-tuhu Anak Dibata. Jem kepeken mulai Saulus enda ndai, kenca itangkap Jesus, mulai memberitaken Berita Si Meriah. Asum ia memberitaken Berita Si Meriah i Damaskus pe, lit kalak tek, lit kalak mbiar, alu kata si deban, buen kalak mbiar. Seh maka dungna kai jadi? Adi nindu Perbahan Rasul 9 ayat 27, 28. Barnabas me si tuhuna si nampati Saulus, si ndai ikataken kami jadi Paulus, naruhken Saulus enda ku rasul-rasul si deban gelah banci kalak enda ersada. Dage, alu kata si deban, enggo teridah kalak enda i bas sada pelayanen. Alu cataten, Paulus si tuhuna, misi pelayanenna e maka di luar Jahudi, di luar kalak Jahudi. Jadi, bage me si tuhuna, anem pe lit nge kalak si la tek, si la yakin nandangi kerasulen Paulus. Tapi i jenda me ikataken Paulus kuga kin si tuhuna kesungguh-sungguhenna i bas ndahi-ndahi Berita Si Meriah. E maka dagam seh kal teridah hebatna perjuangan Paulus. Kai ndai ikatakenna i bas perjuangan-perjuangan si bage kal mesera iakapna, mulai i bas ayat 4b. Si enda icidahken kami arah megenggeng i bas ngenanami kiniseran-kiniseran, kepiceten ras kebiaren. Megenggeng kami asum kami ipekpeki, ipenjaraken, bage pe iuruk kalak. Megenggeng kami i bas latih erdahin, la tunduh, janah erpuasa. Icidahken kami maka kami si erdahin Dibata alu kinibujuren, alu pemeteh kami, alu ate saber, alu kiniulin, alu penampar Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu. Luar biasa, ya. Engkai maka sempat bage Paulus si tuhuna patuhna nandangi pedah Tuhan? Adi iidah kal nge kuga suina atena, ipekpek ka, ipenjaraken ka, iuruk kalak ka, ih. Em si ndai ikataken kami. Perbahan enggo datna ketuhu-tuhun e. Perbahan enggo tek ia bahwa la lit si deban. Enda tentu panggilan kiniteken, kesaksin pribadi. E maka, uga pe seh man bana, si la bagi ukurna, tapi tetap patuh, tetap tek nandangi Tuhan. Bahkan lebih kasangken sada. Walau kiniseran sekali seh man bana, si i bas dahin pelayanan la nguraki semangatna. Memang hebat kan? Sebab adi iidah i je Paulus tentu kin, jem kepeken erlajar ia ku bas Kristus. Kristus pe kepeken ia sebagai inti daripada keyakinan kalak Kristen. Kepeken dahndu i bas nehken kebenaren e, seh kal kepeken serana. nehken kebenaran e. Em tandana bahwa manusia e enggo erdosa. Dage, si ndai kataken kami, sekali enda temanta nina serayan si megenggeng. Kepeken, sebagai serayan Tuhan, kuga sekali pe situhuna tantangan si man hadapenta. Kepeken lit la banci lang i je nina megenggeng. Siusir Paulus. Sebab engkai? Memang dahndu adi sinen dahin serayan i tengah-tengah gerejanta GBKP. Dahndu labo kap terjeng dirina, labo kap terjeng keluargana, labo kap terjeng kebutuhenna ngenca man ukurkenna. Kebutuhen, persoalen, masalah anggota perpulungen e pe, e jadi masalah man bana. Engkap maka dahndu dikune-kune dah kam naras, ntah pe nora, la ia situhuna, katakenlah, mendukung dahin pelayanan serayan e dahndu. Seh kal nge gulut. Sebagai contoh umpamana, lit kapndu persoalen rubati antara sekalak ndehara ras perbulangen i tengah-tengah perpulungen. Reh serayan. Em situhuna itanganina. Banci jadi dah kam, mungkin labo dung sada wari e, itotoken ka, iajarken ka, bahkan ibina ka. Banci jadi dah kam, enggo me situhuna masalah persoalan i rumahna, ntah kesibuken i rumahna, kebutuhen i rumahna banci jadi enggo terganggu. Em si banci ndai kukataken, banci jadi reh nina nora pertua e dah kam. Andai ban diberu ndai. Ikam sedih kal e. Mehuli ukurta, tapi banci e jadi ceda tengah-tengah jabunta. Megenggeng. E maka dahndu sebagai serayan ningen edi e, engkap maka dahndu i bas masa penangkuhen. Adi kuh dengalah jabunta, khususna pertua diaken ya, pertua diaken. Adi kuh dengalah jabunta, ipetedis kap pertua e ras norana, diaken e ras norana, ntah pe diaken e ras narasna, adi diberu ia, pertua e ras narasna, adi diberu ia. Ipetedis. Kai ndai gunana? Antara lain e me gelah ietehna kal min situhuna panggilen tanggung jawab serayan e. E maka dikune bagi ndai si kukataken, dikune la idukung naras, la idukung nora pelayanen pertua diaken serayan e, situhuna ia e enggo ersalah, ia e enggo erdosa nandangi kai ndube si ialoken, si isaksiken i tengah-tengah perpulungen, i lebe-lebe gereja. Em i bas penangkuhen tapi pengukuhen. Dosa ia. Sekali enda secara khusus menyangkut masalah SDM serayan. Kuga maka serayan e meningkat masalah SDM-na? Harus lebe sieteh. Ya. Kam serayan, kita serayan. E dahndu, anem pe perpulungen e milihsa keyakinenta e pilihen Dibata. Janah kam pertua diaken periodisasi 5 tahun. I bas kam ipercayaken Tuhan 5 tahun ngepkep perpulungen e, harus min turah i bas kam kuga si mehulina kubabai perpulungen e, kuga kubahan gelah itandai perpulungen e kal Tuhan arah dahin pelayanenku. Bagelah harus la banci lang i bas kita. E maka la banci lang lit peningkatan SDM-ta. Kuga maka banci lit peningkatan SDM-ta? Pertama-tama lebe ndai enggo kukataken, tehndulah man bandu kam serayan Tuhan. Ya, kuulihi, tehndulah man bandu kam serayan Tuhan. Berarti kam e enggo beda ras kalak si deban. Kam enggo beda ras kalak si deban. E maka nggit erlajar. Nggit usur ngoge Pustaka Si Badia. Ersikap katawari pe dikune lit perjumpan mana tau i bas kita nehken Kata Dibata. Ola merus. Mbue kita ertoto. Sipindo gegeh tetap man Tuhan gelah Kesah Si Badiana si nampati kita. Em antara lain. Ula ndigan kal pe anggapndu bandu, kam si enggo beluhna. Kam si enggo super, ula ndigan kal pe bage. Sebab kiniganjangen ukurta e, e erbahanca kepeken Kesah Si Badia banci lanai teridah i je erkuasa. E menjagana. Jadi, i bas kita sebagai serayan Tuhan, dahiken dahin e alu dem tanggung jawab. Dahiken dahin e alu meriah ukur. Ula ndigan kal pe i bas ukurta turah, ah, ma dahinna kah kari, ma dahinna kah kari. Ula kal bage. Tapi dahin e dahin kami. Kulakoken asa gegeh ras ukurku lit. Maka dakam seh kal jilena ras noranta e kita berkat dahin pelayanan e, buat kita berkat e kam ertoto kita lebe. Ertoto kita lebe. Gelah tuhu-tuhu noranta e terjagana babahna. Sak dikune kari dakam, sada ngerana pertua enggo 10 mis ngerana menorana raha, enggo seh kal sedana. E maka manjagana. Kerina la banci lang kepeken, ipersiapken. Bage pe tentuna man bandu perpulungen kerina. Ingetlah ya, seasum merenda pertua enda, diaken enda itangkuhken tah ikukuhken. Situhuna pertama lebe dakam ia ikukuhken i bas gelar Tuhan. Ikukuhken i bas gelar Tuhan. E maka iakukenna, tuhu bagi ateku nina makana situhuna, jem pengukuhen, jem penangkuhen. I bas pengukuhen tah penangkuhen e, e maka dungna isuruh me ia ngala ku perpulungen e. Kai akapndu nina pandita si nangkuhken pertua ntah pe si ngkukuhken pertua diaken e ngerana man perpulungen jadi tanggung jawab? Mejile ka. Nina, "Kupindo man bandu, o senina ras turang, maka ipehaga kam kalak si erdahin i tengah-tengah perpulungen Tuhan, si ngajari ras si permakani kam, janah pehaga kam kal ia alu ate keleng erkite-kiteken dahinna." 1 Tesalonika 5 ayat 12. Em tanggung jawab perpulungen e, maka ola kal ndigan pe ipilihndu pertua diaken e gelah itembeh-tembehi, gelah irawa-rawai, gelah ipelingling. Dosa kita bage, dosa kita bage. Sebab engkai, kuakap kam sendiri banci ngetehndu i bas perumpaman si bahan Jesus kerna si newa kebun anggur, khususna i bas Matius pasal 21 ayat 34, 36. Asum si mada kebun anggur ndai lawes ku negeri si deban, masa panen buah anggur ndai isuruhna me nina juak-juakna lako erlegi bicara kin sewa anggur ndai ilegina, dungna ipekpeki, ibunuh, irawai, kasarna kal ngambe-ngambe mulih. Kepeken, si enda suatu ketika Dibata sendiri situhuna si enggo milih juak-juakna ndai, si enggo nuruh juak-juakna ndai, banci bertindak nandangi kalak si la meherga kap man bana. E maka jaga kita ya, jaga kap. Jaga. Inadahndu, di labo menyangkut masalah moral, perilaku-perilaku si tuhu-tuhu ncedaken, ula kal ndigan pe ipandang-pandang serayan Tuhan. Tapi sebalikna, totokenlah ia. Dukunglah dahin pelayanan e. Sebab dikune meriah ukur serayan e ndahiken dahin e dakam, cirem ia berkat dakam. Ya, ngataken calang dakam, si man jumpa nekin pe dakam, seh kal nge situhuna meriahna ukurna. Jem Kesah Si Badia ndai. E maka, jaga dage, gelah kita pe kerinana teridah hubungen si harmonis, baik antara perpulungen ras serayan Tuhan e. gelah serayan Tuhan e megegeh i bas ndahiken dahinta. E maka, Tuhan si masu-masu kita, gelah serayan e pe megenggeng. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kami enggo megiken kataNdu, suanken kata e i bas kami, gelah banci kerina serayanNdu, serayan si megenggeng, kerina serayanNdu, serayan si ertanggung jawab, kerina serayanNdu, serayan si erkemalangen man Tuhan, gelah i bas pendahin-pendahin si lakokenna i tengah-tengah perpulungen e, teridah tuhu-tuhu i je kuasa Dibata erdahin. Bage pe ngawan perpulungen enda ipasu-pasu Kam, Tuhan, gelah meherga iakapna serayan Tuhan e. Isampatina, itotokenna, ipasilitasina, alu bage teridah hubungen-hubungen si harmonis man bana kepeken. Kai pe persoalan si ihadapi serayan Tuhan e, perbahan perpulungen e pe notoken ras mendukung ia reh megenggengna kepeken serayan e. Bujur Bapa, i bas gelar Yesus aloken Kam pertoton kami. Amin. Dage, genduari terus kita ku bas diskusi. Sope kita diskusi, turang senina, mari kentisik sinen kai kin situhuna kerna evaluasi si ilaksanaken kita min harus i bas minggu si enggo lewat. Kai nge enggo silakoken dukungen nandangi pengurusta? Pertoton ntah mereken masuken si positif, nina, kuakap enggo lit, ne? Kuakap paling tidak dah kam enggo totokenndu. Paling tidak enggo bereken kam masuken-masuken si positif. Bujur, Tuhan masu-masu. Sekali enda lit dua diskusinta. Si pemena nina bagenda. Kai-kai saja si jadi perbeben Rasul Paulus selaku serayan Tuhan, ras kai si jadi usihen man banta arah pelayanenna? Tentu man banta lebe i bas erti pengurus, ya. Kulihi, kai-kai saja si jadi perbeben Rasul Paulus selaku serayan Tuhan, ras kai si jadi usihen man banta arah pelayanenna? Coba. Kuakap enggo datndu jawabenna. Si jelas kal si jadi perbeben Rasul Paulus situhuna sebagai serayan Tuhan. Maka ingat ya, kepeken erdahin i bas peken anggur Tuhan. Kepeken i bas penuruh Tuhan si dem alu kuasa. Nala kam kepeken perbeben. Paulus ndai situhuna iidah kal perbebenna. I ja kepeken perbeben si ihadapi oleh Paulus, e me kap kai nina. Ia tetap megenggeng, walau pe ia itangkap, ipekpeki, ipenjaraken, igombangi, ihina. Luar biasa, ya. Walau pe ia iurup kalak, idehken kalak, e pe kap megenggeng ia. E tantangan. Sem si jadi man bana. Tapi jabapna kepeken i bas usihen e, megenggeng ia, megenggeng ia. Ya. E maka dah kam adi kunen-kunen ia turang senina i bas kelemen Tuhan. Kepeken dahndu, bage kepeken ciri khas kalak si sungguh-sungguh ndahiken dahin Tuhan. Maka dahndu ndai kukataken, mekuah kal ate memang serayan e. Mekuah ate serayan, maka sitotoken, sidukunglah ia. Si peduaken, lit penungkunen man banta nina, dukungen kai saja si banci sisehken man pertua diaken i bas sektorta? Ya, cobaken. Dukungen kai saja si banci sibereken man pertua diaken i bas sektorta? Coba ya. Memilih kari? Ya, tentu memilih. Pertama kepeken perlu sitotoken. Si peduaken, gelah enggo tehndu, pertua diaken e, pandita e pe manusia biasa. Si lit ndeharana, lit perbulangenna, lit anak-anakna, lit kebutuhenna, lit perjuangenna. lit kade-kadena. Seri ras kam ngawan perpulungen e. Tapi bagem perbahan ia jadi serayan e, i bas situasi si bage rupana pe, la banci lang isisihkenna waktuna guna ngelai perpulungen e. Coba ya. Ma perlu kap sitotoken, sisampati. Siberekenlah semangat man bana. Gelah perpulungen e tetap megegeh, sebab radu ras kita meter. Hubungen harmonis antara serayan ras serayan, pertua, diaken, ras pandita. Megegeh persadan e, e situhuna cerminin perpulungen e megegeh. Megegeh. Ape kam dikune serayan enda lit ia hubungen timbal balik i bas arti harmonis nandangi ngawan perpulungen e, teklah kam, jem situhuna kal kuasa Dibata e teridah. E maka ula sada kal pe kita nggit iperalat Iblis ngebahanca ceda ate serayan Tuhan e. Ula kal kita nggit. Jesus tentu pernah kataken kai ini. Adi lit i bas kam tondel kiniteken kalak nina ibahanndu, padin irakutken batu penggilingen e, batu peranggui e ku kerahuna jenari ambengken ku bas lawit ah. Em kerasna Jesus. E maka, ola kal kita nggit iperalat Iblis ngebahanca ceda ate serayan e. Ula. Tapi ingetlah, i ja kenca kam ngergaken serayan Tuhan e, seri ertina kam ngergaken Tuhan sendiri. Ja kenca kam nggit nampati serayan e, antara lain kam e termasuk nampati rencana-rencana Tuhan. Tuhan masu-masu kita. Amin. Sidungi ras kita ertoto. Bujur o Bapa i bas kataNdu, i bas diskusi si enggo ibegiken kami. Pasu-pasu Kam gelah ras suanken, gelah kerina serayan i tengah-tengah gerejaNdu GBKP teridah berkomitmen, teridah jadi teladan si meherga, ertanggung jawab, dem kiniteken, bersemangat i bas ndahiken dahinna. Alu bage, o Tuhan, pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu erdalan alu mehuli. Erpengharapen pe kami gelah Kesah Si BadiaNdu erdahin ras tetap mpersenjatai kerina serayanNdu ras keluarga, gelah banci megegeh ia i bas ndahiken dahin e, idukung oleh keluarga. Bapa si Badia, sampati Kam serayanNdu, gelah megenggeng pe i bas ngalaken si la bagi ukurna. O Bapa, ertoto pe kami man baNdu, si megiken kata enda. Pasu-pasu kami, Tuhan, sebagai serayanNdu. Pasu-pasu kami, Tuhan, sebagai anggota ngawan perpulungenNdu. Gelah tetap ndatken si mehuli i bas Tuhan nari. Nggeluh kami sentudu bagi ngena ateNdu. SerayanNdu ipehaga kami, tanda kami mpehaga Kam kepe. E maka pedauh Kam kerina kebiaren-kebiaren kami, Tuhan. Emkap virus Corona 19 si sangana mewabah i negara kami. Bungkus kami alu darehNdu, Tuhan, gelah sada pe la pang ngkenai kami. Adi la kin Kam, o Tuhan, talu kami, tapi tek kami kuasaNdu megegeh. E maka jagai Kam kami, baik keluarga kami si ndauh bas kami nari pe. Ula kal sempat sada kal pe terkena pinakit e, Tuhan. Kam Dibata kami, Kam penundalan kami. Bage pe cukupken Kam kebutuhen kami nggeluh, gelah lalap ngasup kami ngelakoken si mehuli bagi ngena ateNdu. O Tuhan, tetap persadakenNdu kami kerina ngawan perpulungenNdu, gelah amin pe langa terlakoken bagi si enggo-enggona kebaktin Minggu, perpulungen jabu-jabu, bage pe dahin pelayanan-pelayanan si deban, tapi teridah megegeh tetap Kam si mpersadaken kami. Terpuji Kam, Bapa. Ampuni dosa kami, gelah la terhalang pasu-pasundu man kami. Aloken Kam dage pertoton kami, sebab reh kami man bandu i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin.